So Thomas bio di rib brion anseo gléomh na Nuacht as Meiriceá don tíchú lá ní lúnasa rábhílas a hochtíag sé John McCain atá i méle fábíl inniuh marialar a bhás agus seicimid pictúr rá winter an seo a bhean chéidir sílim sa láir se Cindy agus a Vic gach taobhte agus nach mór an codarsnacht an champaráid atá idir an pictúr sin agus Mick an uachtaráin rathe go háid agus an bheirt seo ina néadach Adam. Dé céadaoin né bhí corp an ósil McCain ina luí faoi gradam stáit i Capital, Arizona. Solar an príú solar an prófaí go Washington é dá cad éon term do bhaim nechar sléir gúin me an tarseach inniuh go me leis céad ní gá ní minic méidiúna lehéad dá hochraid dá chomhaireamh agus tá áit bheag an seo ag chur síos ar a gaoth ina bhúr John McCain an focail scair Donald Trump. Dólam John McCain an saoire se chaite bliain hin go rá ailse inchine aige a bhí do leiste. Agus bheag nach láiseach has sé ag tionóil cruinnithe gach ine in effig faoin chuí in negró faoi a hochraid. Seo a bhí waith go cínte ach mar mhara sin bhuiléir go raibh sé gur a teachtáireacht a cheola freisin. I sílim gur go bhfuil an teachtareacht sin á cheola go maith breanaíonn náhuid Donald Trump mar Hamadan i gcomparáid leis. Cad mar eall Donald McGahn cóir leor an tíomháin. Fuair sé amach ar a gcóras gilchaireachta gur brisú as posté. Is cosúil gur finné bhar hábhachtach é Visrúcháin Muller agus feicimid anis go raibh sé comhaibbliú go leithidech go mór leis a Visrúcháin i le trasnaíocht na Rúise sa Toghchán 2017. Tá an domhan mór
Lán le scéalta faoi Andrew Gillum, fear gorum a bhua enim Nuacht an fortí réanlathaí I mbliana do Toghchán an ghofarnóra. Nus is íochtarrán é amachchas amach, ní ráchas ag súil le seo, ach bhua sé le trí haint bhótóirí neamhróchúla, neamhghnácha. Bhí níú a achtas mar chean cuicsótach. Ach fuair sé an ceanna sear amíthóirí Sèvres, bhua sé na diúltóirí sin ó cheantar na measarthachta, agus shréid sé gcónaí go n-éireoach le na stratéis coiríochta trí bhunbhótóirí an Stáit é a chur chuntasaí sa rás. Agus deireadh leis, bailú ír. Tá New York Times ag tuairt le fios ní chéad mé go bhfuil éasclíne ag fás I dtaobh cinne agus go bhfuil ag fáil teoirich ón uachtaráin é féin. Tá an pártaí déanlathach ag baint leasa as ilghineálachas, ilghnéitheacht, agus daoine ón taobhéile go háirithe bhfad amach an alt-right mas ceadmhach an terma béarla sin úsáid, ag cothú imní I dtaobh cinne. Ach, saolaítear céir tá ag tarlú. Tá triúr enam Nuacht gorma do ghofarnór feite sa sean deisceart. Deisceart. Heilte na cónaime. Agus ciallaíonn sin go cinnte go bhfuil sean ré an deisceart a deireadh. Tá an New York Times ag frámóin scéal seo mar ghruch scéal, ach tríos méid a tharla in Columbia cúpla bliain ó shin, níl misisiú cinnte cé chud donna sa tá sé, ach tá rúnaí an oideachais Betsy DeVos ag réiteach polasa nua I le míompar gnéasach ar campus. A threiseoch cearta McCain a bhfuil ionsaí cíopa éigniú agus rudaí eile churtha ina le agus a díoslóch dlitseanas do na forais oideachais sin ina dárlaíonn achtraí mar seo.
chothóchan policy, dhríosóchan policy na foris seo níos mó tacaíochta a thuirt den na híospartaí freisin. So tá sé ag chur agar na rialachaí I dtíobh míompar gnéasaí. Ní mailim Cynthia Nixon. Tada agam in hinskinne, níl tada agam in gnéasachta. An rud is mó atá agam in ná nachfuil taithí ar bitheice sa pholaíocht. Donald Trump eile atá inte. Réalta telefíse atá gíre ról an pholaiteora dionmh go dáíre ach ní dóilem go bhfuil sé aici. Cibé bhí díospóireacht idir Cynthia Nixon agus Andrew Cuomo agus an bhirteacha ag seasa don ghovarnóireacht ar ball. Tharla go leor búlam scia go dtí seo nó scághárnálaíocht ar bhear leit an scéal sin an téimir sin is agam. Ach cibé sa díospóireacht a bhí acu dtí céadaoin thugad ar scála ceart don I chéile. Cháin siad I chéile go géir. Níadar ar tháinig mór an as níar a bóire. Now, is beag ar am Andrew Cuomo freisin ach ní becheart deire a chur leis an fashion seo aisteoirí a chur chun cín mar iarthóirí polítíochta. Well, bhí an bua ag colúr I rás colúr sa tín go dtí gur tar an gíú an dúis ar ais nar a furas amach gur thóg únéirí an chollúir an tréin ordlúis chun é bhuachan. Róhapa is cosúil. Tá coga ar siúl idir íoscairí Hasanna agus íoscairí na Fraince I dtíobh Meiriceá. Ní cheadaíonn an rank de íoscairí Meiriceá a bhhailú go dtí an chéad lá dhearr fór. So bhí troideanna idir íoscairí na Fraince agus íoscairí Hasanna I leisin le déanaí agus an ó bhain locht na meán súp as na híomhanna go léir a tháinig amach as. Tá ceist crua chéisteanna á gur in Ohio State áit ar bhílámh seáil tréálaí cás míúsáid baile. Agus líomhaintí míúsáid gníis I le dochtúir na fórne an sin. Cén sport ní na cínte. Gymnastics sílim. Well, bhí anchuid caint le déanaí ar staidir a thug le fís nach bhfuil alcóil sábhailte I néachar agus go ndéanann sé domáist dit cibé méid alcóil ólan tú. Ach deirtear inis gur nach raibh
gur banún tátal seo as sunraí breithnaíocha agus gur rá lochtannaí ar an staidéir. Ní stoppi sé me sé go. Tá cónaíthóirí agus locht gnó chlausan faoin róthar a soireacht atá arsúl. Agus siad tá geistan seo na inmhuanaíocht nó inmharthanacht. An tionscail. Tá neomorcha áisinaí ar an idirlín a lehéad Airbnb agus Uber ligean de thurasóidí áitaní a aimsiú agus etiltan tú go ró héasca. Agus tá an chothromaíocht sin idir thurasóireacht agus róthurasóireacht i mbaol. Mar a deirm mar sin inmhuanaíocht agus inmharthanacht na téarmaí tábhachtach anseo. Well, tá Ariana Grande lúcháideach arís. Cuimhníimís gur rá achtra lámhaí ag ceolchuidim dá chuid Manchester bliain á shin, agus idir an dá líon fillin sí ar persóna a bhaineann le cumasú agus cuachtú na man. Bailú is agus ar Madonna. Ifachaí, ach ní ifachaí circe, ifachaí ban. Bhainneann sé seo le tarthúlacht agus mar gaoch na glinicí tarthúlachta. Sna seanlaíhantaí ba i measc ban sna tíochaidí bhí an tarraingt ar na clinicí seo den chuid is mó. Ach mar gheallar an margaíoch nua tá an marga ag clúineanna níos óige inis a bhuichas leis an margaíocht. Agus sin an scéal don láinneamh tásúil agam go mbeidh muid a caint arís ar bhfad ach idir an dálín guím rath dé oribh go léir go dtí go mbeidh muid ag caint le chéile arís.